Cov no laug cas cas cov. Cas tas na, yog na tas na, tsob puag tas na. Nej ntawm kom muaj kev ua zoo nqa mas. Nws kuj hais los tso kuj cob, hais nws kuj cob nyob rau. Nom tab sis tso kev li ub yus txiv kev qhab na. Koj tus nyav yog. Tsis yog, nws muaj ib txhais caj, txheej yog caj tsis qeej tais. Muaj ib txhais caj tsis qeej. Tsis yog, mus tis lawm nthe, kuv daj ntxawm khiav tau caj kawg tsis qeej. Muaj ib caj mas kom no mas, muaj muaj kua ne, tsis nrab qeej txwb. Yog tau puas laj txeeb muag, muag nram kaj tis noog kawg na, tsis muag, txeeb muag ploog khov kho. Laj txwb na tsam tuaj tso tau, lub no tuaj tau ib lub hlis thiab nyob los pom. Qhuab qhawb tuaj tsis txheej txwb. Ua Cov los coj tej sa coj tej qhib los, hab cov los nws coj lav dab mas na.